El poderoso y moderno A380 del fabricante francés Airbus es uno de los aviones más polémicos de los últimos 20 años, ya que mucho se ha comentado acerca de su eficiencia versus los altos costes de combustible. Lo cierto es que se avecina una era de aviones de solo dos motores y más eficientes en consumo. Igual, sea como sea, es un avión muy bello y coqueto. Lo amamos. ¿Y tú?